Sakal a·duma, a·duma. Ia. Nokachikni re·bara. Entry ka·emingna 40gambajok. Dakemingna mandena gong 10, bike-na 20gambajok. Nokachikni re·baomangba nokan Nokachikon uano ong·jajok. Nokachikde donga, beben. Ua Nokachik ong·oba ja, mo. Miksongede chingade ia chide re·bajachim. Ua personal maiba ong·ba chi re·barachim mo, Nokachik dakgipa ge·sa donga. Maiba dake rikgipa mo, tourism maiba dake, tourist maiba dake rikgipa. Ia ong·a ong·a ia mo, indiba. Indi on·tisa biap maiba kaljaro, an·seng kalja. Re·baengjok chinga bike salnapara ianona field-ona, ine gimin salnapna on·jana chingaba salangaibona dakana sing·gija on·aro on·aengani mona salnapara dakjok, indiba ianona salnapna on·jana. Indiba. Nokachik ninamang, nokko ninamang man·a indira. Nigi mona mamung daknan man·jajok. Nigini. View point-na construct by Wildlife Division Tura ine seaja. Maiade, maiba waste man·piljok. Aro ia notice. Na·song poraibo pilakan, pilaknan uiatengana. Nokachik compound-o napon sakprakko gong 10 gamna nanggen. Noko chiko 7 PM baji ong·ahaode booking-na agre napna man·jawa. Nokachiko samo. Nokking ong·ja, Nokachiko 7 bajiona agre, 7 baji batjokode darangba napna man·jana, indiba jean booking ka·e ra·a. Ia nokko booking ka·manaha uarangsan napna man·a nokna. Emuna Nokachiko booking ka·gijagiparang compound-o 8 bajina agre rona man·ja, indiba. Aro bana Nokachiko jerangan booking ka·jachim, ninasa re·bajachim, ian dakgipa manderangde 8 baji ong·jokode ia biapo rona gita man·jajokana compound-o. Aro booking ka·giparang walni 9 bajini ja·mano chrik a·boke rona man·jawa. Aro bana jemangan ia noko dongkamengachim, booking ka·emingna roengachim, ian dakgipa manderangba 9 baji batjokode darangba chrike a·boke skatang dake rona man·jawana. Aro Nokachikni bosturangko skatang ra·angna man·jawa. Aro bana jerangan iano booking ka·e Nokachiko dongengachim, roengachim, ian dakgipa iarangba Nokachiko je bosturangkon dona, uarangko skatang dake kal·akna gita man·jawana, aro bana noktangtangchina ra·angna gita man·jawana. Songni bolam biteko skatang ake cha·na man·jawa. Aro bana je bosturang, komilarang, habi jabi, je dakgipa bosturangkoba songoniko skatang ake cha·na gita man·jawana. Do·o matrangko goe ba so·ote rona man·jawa. Do·orangko, buringni do·orangkoba, matrangkoba gona man·jawana. Cha ringani plastic ba bottle-rangko skatang galna man·jawa. Kosako janapgimin niamrangko manijaode ba pe·ore society-na rupees 10,000-ko gamna gita nanggen. Jerangan ia kosako see uiatenga, ia notice-o uiatenggipa pilakkon manijagenchim ong·ode, uarangoni maikoba rangko ja·rikna gita man·jagenchim ong·ode, skatang dakaigenchim ong·ode, ia songna 10,000 fine-ko ka·na gita nanggnokna, 10,000-ko gamna gita nanggenna. Sao ordal on·enga, ordal by Sakal A·duma mera Management Society-ni gita iako uiatengamo. Biapde nama, beben. Na·simang nina sikode re·baa gita man·gen. Nagan dari bokchini iango jakasichi napaimingna, on·tisa blok gangipako re·baimingna. Na·song komila grimko napaimingna. Naparani ja·mano iano dokan chone dakgipa donggen, entry-na gita rikgipa. Iano entry ka·emingna na·song napana gita man·gen. Camera dona. Notice. Oh, camera. Oh. Ia camera-ba dongpila. Na·song skarang daknabe mo. Safety-na gita dona mo camera-de. Ia, namaia mo. Nanga nangja dakoba ia camera-o record dongani gimin an·chingnaba safety ong·a. Chinga da·o Sakal A·duma, Sakal A·duma. Sakal A·duma nipilangenjok, nokachikni ne·barachim. Ia chabi jaban.